Malaysia, keluarga Malaysia ataupun keluarga Melaya ataupun keluarga Melayu yang diutarakan oleh Perdana Menteri tadi. So, jadi kerana bila bercakap tentang bahasa Melayu itu bahasa milik orang Melayu ke ataupun bahasa Melayu itu milik orang Malaysia? Kalau memang Malaysia itu milik semua, milik seluruh warga Malaysia, ya harusnya sebenarnya pakai aja bahasa Malaysia, dirubah aja namanya, jangan bahasa Melayu gitu. Seperti Indonesia. Pada waktu dulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tutur Gabut Official, The Gabut Official. Selamat pagi kawan-kawan. Kumaha watosna daramang. Piye kabare Mas? Apik to? Ya opo kabare Cak? Apik ta? Gen-gen kabare. Apa rungana? No apa kareba? Kiapo kabaru? Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baik, saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang baru pertama kali menemukan video ini, yang baru pertama kali menemukan Tutur Gabut Official. Jangan lupa nantinya setelah nonton video di subscribe, kemudian nyalakan loncengnya agar ketika Tutur Gabut Official, The Gabut Official mengupload video baru, Anda mendapatkan notifikasinya. Tak lupa pula saya ucapkan terima kasih kepada Anda yang selama ini support Tutur Gabut. Tetap support Tutur Gabut agar The Gabut Official selalu semangat mengupload video-video trending saat ini dengan penyampaian yang berbeda. Baik kawan, kita akan membahas mereaksi sebuah video dari seorang profesor dari Sarawak protes keras di sebuah simposium pengantar bangsaan. Kita simak videonya dulu. Dalam simposium ini orang bercakap tentang bahasa Melayu, bahasa Melayu. Jadi di mana konsep keluarga Malaysia ataupun keluarga Melaya ataupun keluarga Melayu yang diutarakan oleh Perdana Menteri tadi. So, jadi kerana bila bercakap tentang bahasa Melayu itu bahasa milik orang Melayu ke ataupun bahasa Melayu itu milik orang Malaysia? Jadi saya datang bukan nak menyaran, saya semua datang nak komen. Saya nak bertanya, hampir 2 hari penuh saya sudah mendengar perbincangan para ilmuwan. Saya boleh katakan saya kecewa mendengar. Dan saya tidak tertarik. I'm not impressed. Kenapa? Yang saya dengar sejarah keagungan, sejarah bahasa Melayu sudah dituturkan di sini, di sana, di merata tempat. Kalau begitu, jadi apa perlu simposium pengantarbangsaan yang Perdana Menteri nak mengantarabangsakan bahasa Melayu? Kalau sudah diantarabangsakan sebagaimana yang saya dengar 2 hari, jadi apa lagi yang perlu? Ataupun metodologi penyampaian itu ada kecacatan. Jadi mungkin salah tafsir. Kita kata orang yang bertutur bahasa Melayu di sini, di sana. Adakah bahasa Melayu itu dituturkan di New Zealand? Bila di New Zealand, siapa yang mentuturkan bahasa Melayu? Siapa yang cakap bahasa Melayu? Adakah orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand? Kalau orang Melayu yang sudah berpindah ke New Zealand bercakap bahasa Melayu di New Zealand, saya rasa itu bukan pengantarbangsaan. Pengantarbangsaan maksudnya tadi orang Maori bercakap bahasa Melayu. Itu baru pengantarbangsaan. Kalau orang Melayu misalnya di selatan Thailand, memang itu orang Melayu, takkan dia bercakap bahasa lain. So, jadi itu dari segi metodologi. Bagi saya ada benda tak tepat, mungkin tak salah, tak tepat tadi. Itu nombor 1. Kemudian yang kedua, sebagaimana yang saya sebut tadi, konteks cakap bahasa Melayu itu tadi. Seolahnya cakap tentang bahasa Melayu itu cakap dalam konteks Malaya. Jadi Malaya itu saya tidak penting, saya tidak wujud semasa Malaya 1957 ataupun sebelumnya. Ya, karena saya dilahirkan sebagai seorang Sarawak yang Sarawak sebuah negara yang berdaulat sebelum 1963.
Tapi kalau kita bercakap tentang bahasa Melayu di Malaysia, jadi apakah peranan orang seperti saya? Apakah bahasa Melayu itu bahasa saya? Saya orang Iban, saya ada bahasa sendiri. Tapi yang saya dengar tadi bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa Melayu, bahasa orang Melayu. Saya rasa kalau saya seorang Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa saya juga. Bukan begitu? Kalau orang India, orang Malaysia, rakyat Malaysia, bahasa Melayu itu bahasa dia. Profesor Ridwan itu betul, bahasa Melayu itu bahasa dia karena dia orang Malaysia. Cara dia bercakap tadi. Tapi saya tidak penting dalam kerangka Malaysia, dalam kerangka orang Melayu. Misalnya kalau kita rujuk kepada, kita kata Dewan Bahasa dan Pusaka itu adalah satu agensi yang penting yang ditugaskan untuk memetabatkan bahasa Melayu. Coba kita tengok orang bahasa itu, semuanya orang Melayu, pengelolanya semua orang Melayu. Mana ada orang Iban, mana ada orang Kelabit, mana orang Kedasan? Tidak ada. Jadi orang Melayu cuba nak push agenda Melayu. Jadi sebab itu bukan Melayu tadi tidak senang untuk menerima bahasa Melayu. Kenapa tidak dijemput Kedasan dusun, orang asli, sama-sama dulu supaya mereka mempunyai rasa dia memiliki bahasa Melayu itu. Oke, kita sudah menyimak videonya tentang kritik keras dari seorang profesor dari Sarawak di acara simposium penghantar bangsaan tadi, begitu toh. Dia bertanyakan tentang sebenarnya ini bagaimana toh bahasa Melayu untuk orang Melayu, atau bahasa Melayu untuk Malaysia, atau bahasa Malaysia untuk Malaysia kan. Jadi rancu kawan, rumit. Kenyataannya rumit seperti itu toh, seperti itu. Jadi apa-apa yang disampaikan oleh pada waktu itu kan acaranya simposium penghantar bangsaan tahun 2022. Itu pada waktu itu Perdana Menterinya masih Ismail Sabri Yaakob, Datuk Ismail Sabri Yaakob, yang punya planning, punya rencana, gitu kan, menghantarkan bahasa Melayu, gitu, mendunia seperti itu kawan. Seperti itu yang dikatakan oleh Bapak Awang Sarian, tuh. Prof. Awang Sarian, 300 juta penutur seperti itu kan. Tapi tadi dipertanyakan oleh, Anda tahu sendiri, dipertanyakan oleh profesor dari Sarawak tadi, seperti itu pertanyaannya. Dan di Malaysia itu sebenarnya juga terdiri banyak suku juga, terdiri dari banyak suku seperti di Sarawak sendiri. Ada Dayak Iban tadi, ada Iban, ada Sangir, ada segala macam. Jadi ya tentu saja mereka juga istilahnya ya bisa jadi nggak mau menggunakan bahasa Melayu kan gitu. Kalau memang Malaysia itu milik semua, milik seluruh warga Malaysia, ya harusnya sebenarnya pakai aja bahasa Malaysia, dirubah aja namanya, jangan bahasa Melayu gitu. Seperti Indonesia. Pada waktu dulu kan di Malaysia juga pernah diserukan atau apa namanya ya, dari Perdana Menteri pertama Tengku Abdul Rahman waktu merdeka kan, dibikin nama bahasa Malaysia karena mencontoh Indonesia gitu. Itu aja dipertahankan bahasa Malaysia. Kalau pakai istilah bahasa Melayu kan jadi pertanyaan kayak tadi tuh. Ya seperti itulah jadinya, sampai kapanpun ya begitu terus gitu loh. Kalau memang pengen, tapi juga susah juga kalau umpamanya dia pakai bahasa Malaysia, tentu Malaysia tidak bisa mengklaim 300 juta. Kita kan tahu selama ini bahwa mereka menganggap bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu gitu toh. Kalau dia dirubah menjadi bahasa Malaysia, dia kan tidak bisa apa-apa, tidak bisa mengklaim kan gitu. Oke, cukup sekian reaksi dari Tutor Gabut sebagai pandangan bahwa sesungguhnya bahasa yang di Malaysia itu dipertanyakan sendiri oleh orang Malaysia sendiri, khususnya dari Sarawak, dari Bapak Profesor tadi tuh.
Ya cukup sekian, ada salah-salah kata mohon maaf. Ada yang baik ambil sebagai pelajaran, yang jelek buang saja. Tutur Gabut Official, The Gabut Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.